Mánaðar gamall drengur greindist með COVID-19 í gær. Foreldrarnir eru líka smitaðir og 7 ára langveik dóttir þeirra, sem ekki er smituð, er með þeim í einangrun. Fjölskyldan tekur ástandinu af miklu æðruleysi. Forsætisráðherra segir fleira skipta máli í baráttunni við faraldurinn en fjölda ferðamanna í landinu. Í minnisblaði ferðamálaráðherra er kallað eftir svörum hvenær slaka verði á reglum á landamærunum. Grunnskólakennarar eru margir ósáttir við slakar sóttvarnareglur í skólum og segir formaður félags þeirra yfirvöld hafa gert mistök í upphafi skólaárs. Starfsemi í 5 grunnskólum í Reykjavík er nú skert vegna smita. Hryðjuverkamaður var í dag dæmdur í lífstíðarfangelsi fyrir fjöldamorði í Christchurch á Nýja-Sjálandi í fyrra. Dómarinn sagði ódæðisverkið ómennskt og þaulskipulagt. Þetta er þyngsti dómur sem fallið hefur í landinu. Eftirlit verður með göngum og réttum í ár og biður lögreglan göngufólkum að deila ekki söngvatni á pelum. Mannaráðningar í sláturvertíð eru töluvert flóknar í ár en alla jafna. Gott kvöld. Mánaðagamall drengur greindist með kórónuveiruna í gær. Foreldrar hans, sem einnig eru smitaðir, óttast langveika dóttur þeirra sem er í áhættuhópi og með þeim í einangrun. Arnaldur Smári Árnason fæddist 30. júlí fyrir 28 dögum. Hann var meðal þeirra fáu Íslendinga sem greindust jákvæð af COVID-19 í gær. Guðrún Ósk Maríasdóttir, móðir hans, greindist á þriðjudag en pabbi Arnaldar Smára, Árni Björn Kristjánsson, hafði þá verið í einangrun. Litli drengurinn er yngsta barnið sem greinst hefur með veiruna hér á landi en sem komið er. Okkur grunaði að hann væri komið með þetta því hann byrjaði að hósta eins og var svona frekar óvær og aðeins að hnerra. Þannig að hann, er svona, hann hefur það alveg þokkalegt en við finnum alveg að hann er pínlítið veikur. Þó svo við höfum heyrt að þetta hafi kannski ekki eins mikil áhrif á börn, þá var þetta samt mjög óþægileg tilfinning. Með fjölskyldunni einangrun er Halldóra María, 7 ára gömul dóttir Árna og Guðrúnar. Hún er langveik og þarf umönnun allan sólarhringinn. Hún hefur ekki greinst með veruna. Ótrúlega satt þá virðist hún vera sest, að sleppa, en við svo sem gerum okkur alveg grein fyrir því að gæti alveg verið bara tímaspursmál. Þá kallar hún veikist af því að eins og þið sjáu þá er ekkert hægt að víkja neitt frá henni. Og ef að hún veikist, þá mjög líklega mun hún fá stórt flog. Hún er búin að vera að fá svona lítil flog núna undanfarna daga. Þannig að við erum í svona smá eða svona viðbragðsstöðu. Ef það kemur upp á hún fái stórt flog, þá þurfum við að fara upp á spítala og það verður svona smá pakki. Fjölskyldunni heilsast ágætlega og er ánægð með aðstoðina sem fæst. Ástandi tekur sinn toll, en fjölskyldan tekst á við verkefnið af einskæru æðruleysi. Þegar var búið að ákveða að Árni kæmi aftur heim þegar ég sýktist og þá bjóst ég svolítið við að lífið yrði bara miklu auðveldara en það var það í rauninni ekki neitt. Þetta er bara sama ströglið og verður það áfram næstu daga og vikur. Það er náttúrulega hrikalegt bara og líka bara vitandi til þess að maður var sá sem smitaði hann og mögulega hana seinna. Þetta er náttúrulega bara mjög leiðilegt ástand en ekkert svo sem hægt að gera í þessu nema bara reyna að komast í gegnum þetta. Árni og Guðrún vita ekki hvernig þau smituðust. Þau voru mikið heima við og hittu ekki marga. Þau segja nauðsynlegt að tala opinskátt stöðu mála. Það er engin skömm í að smitast eða eitthvað svoleiðis, þannig að þetta er bara veira sem er í samfélaginu og mun vera núna næstu misseri. Það verður bara komin jól áður við vitum af. Við verðum bara hér í einangrun. Alls eru nú 113 í einangrun með COVID-19 og 1072 í sóttkví. 4 smit greindust innanlands í gær og 5 við komu til landsins. 5 hafa lagst inn á sjúkrahúsi í þessari bylgju en allir eru útskrifaðir. Í fyrri bylgju faraldursins í vor lögðust 7% þeirra sem sýktust inn á spítala en nú er hlutfallið 2,5%. Svo virðist sem þeir sem sýkist nú séu yngri en þeir sem sýktust í vor. Við erum auðvitað duglegir að skima, þannig að við erum með fleiri kannski minna veika sem við greinum núna og síðan eru getgátur til dæmis að af því að við erum
að við hafa svo margs konar varúð með nándartakmörkunum og þessum persónulegu smitvörnum að það fái kannski hver og einn minna að veiru í sig og það kunni að endurspeglast í minni veikindum. Forsætisráðherra sló vörðum hertar landamærareglur er hún flutti þinginu skýrslu í morgun um stöðuna í faraldrinum. Stjórnarandstaðan sagði aðgerðir stjórnvalda fálmkenndar og gagnrýndi forgangsröðun. Katrín Jakobsdóttir sagði frá helstu aðgerðum stjórnvalda til að bregðast við veirunni og einnig því sem framundan enda ljóst að veiran ekki á förum. Mestur tími fór í að verja aðgerðir stjórnvalda á landamæranum. Sagði hún að fjöldi ferðamanna réðist ekki einungis af aðgerðum stjórnvalda, heldur einnig af takmörkunum annarra ríkja og þeirri staðreynd að smit væri á uppleið víðast hvar í veröldinni. Það hversu hratt fólk kemst yfir landamæri Íslands ekki það eina sem máli skiptir. Það þarf að líta til skólastarfs, menningar og íþróttastarfs. Það þarf að líta til þess að hér voru í vor settar alveg gríðarlega umfangsmiklar hömlur og atvinnuréttindi þúsunda manna. Þá hafa réttindi eldra fólks og þeirra sem veikir eru fyrir verið takmörkuð frá því faraldurinn skall á. Stjórnarandstaðan gagnrýndi aðgerðir stjórnvalda frá hinum ýmsu hliðum, brúaláninn sem fáir ef nokkrir vildu, fálmkenndar aðgerðir á landamærunum og að fyrirtæki væri sett framar fólki í aðgerðum. Við vitum ekki hvort að markmið stjórnvalda að fletja kurfuna eins og það var orðað eða hvort markmiðið að koma alveg í veg fyrir smit eða hvort markmiðið eitthvað annað. Aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar voru því í besta falli verulega ofmetnir og margar aðgerðir ríkisstjórnarinnar, pólitískar aðgerðir ríkisstjórnarinnar, mistu hreinlega margs. Og nú hefur kalli komið frá því einkafyrirtæki sem á í hvað beinustu talsambandi við ráðherra ríkisstjórnarinnar. Icelandair. Nú ljóst að öll úrræðin hinga til hafa ekki dugað, þó sum þeirra hafa verið sér hönnuð fyrir fyrirtækið og beina aðkomu ríkisins þarf til að bjarga þeim. Eiríkur Bergmann, stjórnmálafræðingur. Forsætisráðherra varði lengst tíma í að réttlæta aðgerðir á landamærum. Verður það málið sem hvað helst verður tekist á í vetur? Já, ég held að það sé augljóslega svona erfiðasta deilu efnið sem uppi Það má kannski segja að það sé komið svolítið rof í þá sátt sem var lengst af í viðbrögðunum við þetta mál. Það eru auðvitað sömur sem að finnst að þarna hafi orðið eitthvað stefnubreyting sem ekki hafi kannski verið alveg nægjalega vel útskýrð þar sem að áður var verkefnið að flytja út þessa kurfu eins og sagt var og vernda heilbrigðiskerfið. En nú finnst held ég sömum í stjórnmálunum að eitthvað annað sé komið upp á teningin og það verður vitaskuld deilt því að hér eru gríðarlegir hagsmunir undir og það hefur verið stillt upp ákveðnum svona andstæðum í þessu máli milli starfsemi innanlands og svo ferðaþjónustunnar hins vegar. En kannski getur ríkisstjórnin notið þess að stjórnarandstaðan líka frekar sundurlaus í þessu máli og það ekki beinlínis einhver tiltekin valkostur sem að stjórnarandstaðan hefur fært fram. Má kannski segja svona helsta stjórnarandstaðan í þessu máli sé inn í sjálfstæðisflokknum. Eiríkur, Icelandair barst í tali í umræðunni í dag þó það væri lítið rætt en heldur að þetta verði pólitískt erfitt mál fyrir ríkisstjórnina? Ég ekki viss að það þurfi endilega að vera það. Ég hugsa að það sé nokkuð þverpólitísk sátt í landinu mikilvægi þess að halda hér úti öflugu flugfélagi. Þetta jú eina starfandi flugfélagið á þessari afskektu eyju okkar. Það kannski tekist á það hvernig sá stuðningur framkvæmdur en kannski ekki að stjórnvöld muni styðja við þennan rekstur með einum með öðrum hætti. Eiríkur Bergmann, takk fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu. Stjórnvöld þurfa að gefa svörum hvenar landamæra aðgerði verða endurskoðar og hvað skuli miða við þegar að taka á ákvörunum að slaka á aðgerðum. Þetta kemur fram í minnisblaði sem ferðamálaráðherra lagði fyrir ríkisstjórn í síðustu viku. Í minnisblaðinu segir að ógnun landamæra hafi komið flugfélögum, gististarfsemi og afþreyingu landsbyggðinni til góða. En síður ferðaskrifstofum, hópferðafyrirtækjum og hótelum á höfuðborgarsvæðinu. Þau fyrirtæki hafi bundið vonir við haustið og veturinn. Vegna breyttra reglna á landamæranum sé ólíklegt að margir ferðamenn komi til landsins og rekstrargrundvöllur margra fyrirtækja þar af leiðandi brostinn. Þess vegna sé þörf á að fá ítarlegri efnahagsgreiningu á sóttvarnaraðgerðum.
þar sem lagt verið mat á þjóðhagslegan kostnað og ávinning af misjaflega ströngum sóttvörnum, annars vegar landamærunum og hins vegar innanlands. Þá þurfi stjórnund annars vegar að segja hvenær standi til að endurskoða sóttvarnar aðgerðir á landamærunum og hins vegar hvaða viðmið þurfi að nást til að óhætt sé að slaka á aðgerðum. Í minnisblaði ferðamálaráðherra eru hópferða fyrirtæki sérstaklega nefnd á meðal þeirra fyrirtækja sem ekki nutu góðs af tímabundinni opnun landamæra í sumar. Hann hérna hjá mér, Björn Ragnarsson, framkvæmdastjóri Kynnisferða. Björn, já, vonistu til að þetta minnisblaði skili ykkur eða það verði jafnvel farið í ykkur rækir? Við fögnum því að þetta minnisblaði komið frá ráðherra í dag. En vissulega er þetta svolítið seint sem þetta kemur og skaðinn er skeður. Við erum að sjá gríðarlega afbókanir frá ferðamönnum og viðskiptavinum og náttúrulega gríðarlega fækkun á ferðamönnum sem er komin til landsins. Hvaða breytingar myndu þið vilja sjá á landamærunum? Breytingar sem samræma þessi sjónarmið sem stjórnvöld hafa leiðarljósi og hagsmuni ferðaþjónustunnar? Já, við sáum það náttúrulega í vor að þá talaði sóttvarnalæknir að smit frá ferðamönnum væri miklu minni líkur á þeim. Og við höfum séð það að það hefur verið sára frá smit frá ferðamönnum, þannig að við höfum vilja sjá aðra reglur gagnvart ferðamönnum en gagnvart Íslendingum og fólki búsett á Íslandi það kemi til landsins. Já, síðan þessa nýja reglur tók í gildi, hvernig hefur reksturinn ykkur verið? Hvað beðið framtíðin hvernig sér? Já, við erum ennþá að keyra flugrútuna en það er nánast bara til Keflavíkur og BSI sem nú er hérna bak við okkur og búið að vera opið nánast á hverjum degi frá 1965. Við sjáum fram á að þurfa að loka BSI hér eftir helgina. Er það einfaldlega vegna þess að hér er ekki tól? Já, hér er bara nánast engi viðskiptavinir, þannig að þetta er bara búinn þessi ferðamannabusiness í bíli, því miður. Og er þá varanleg lokun? Nei, auðvitað vonumst við til þess að stjórnvöld opni aftur og við sjáum ferðamenn koma aftur til landsins. Auðvitað þurfum við að geta sóttvarna í landinu en við vonum svo innilega til að við sjáum ferðamenn mjög fljótlega aftur. Takk fyrir það Björn og við látum þessu hjá lokið frá BSI í bili og þar sem skellt verið í lás innan skams. Já, takk fyrir það Magnús Geir og Björn og við öllum til útlanda. Þrír hafa farist í fellibylnum Láru í Louisiana í Bandaríkjunum. Mikil viðbúnaður er í þremur ríkjum vegna veðursins og enn er hætta á sjávarflóðum. Fellibylurinn fór áður yfir Haiti og Dóminíska lýðveldið. Þar fórust 25 manns. Lára var orðin að 4 stiga fellibyl þegar hún kom að landi í Louisiana miðnætti að staðartíma. Það var vindhraður 60 metrar á sekundu en nú hefur dregið úr styrk hennar. Viðbúnaðurinn hefur verið mikill en það er hætta á alltaf 6 metra háum sjávarflóðum í Texas og Louisiana og að þau nái jafnvel 60 kilometra inn í landið. Nína Rún Bergstóttir býr í norðurhluta Louisiana. Þrír fórust í ríkinu í dag eftir að tré féllu á hús. Og líka þá húsin eru byggð öðruvísi hér heldur en heima þannig að það er miklu meiri hætta þó að svipa rok og við fáum á Íslandi þá er það miklu, miklu hættulegra hér heldur en heima. Meirinn 500,000 bandaríkjamanna hefur þurft að yfirgefa heimili sín af öryggisástæðum. Nína getur verið heima en þar er rafmagnslaust og verður líklega næstu daga. Staðan er mun verri sunnar í ríkinu. Ég hef búin að sjá mörg myndbönd og búin að sjá mikið af statusum á Facebookum að það er mjög mikið leiðilegging bæði hérna í Suður Louisiana og í Texas. Það var heilu húsi sem að bara gufið upp bara á engum tíma og þetta er bara hræðilegt sko. Fellibylurinn Katrina er fólki enn í fersku minni nú 15 árum síðar. Hátt í 2000 manns fórust þá. Nú eru líns er ennþá að reyna að byggja upp síðan Katrina sló og ég held að þetta verður bara ofan á það. Veðurstöðin hérna í Bandaríkjunum er að segja að þetta mun taka ár að fara í sama lag og við vorum áður en að Lára hitti. Formaður félags grunnskólakennara segir mistök hafa verið gerð með sóttvarnir í upphafi skólaárs. Margir kennarar eru ósáttir með skólastarfi í faraldrinum. Smit hafa greinst hjá starfsmönnum í að minnstakosti 5 grunnskólum í Reykjavík. Skólasetningu í 3 skólum var frestað og annað 100 starfsmönnir í sóttkví. Fjölda og nálaðar takmarkanir ná ekki til grunn og leikskóla. Skólastarf er því með hefðbundnum hætti víðast hvar og sóttvarnarráðstafanir eru miklar eftir skólum. Formaður félags grunnskólakennara hafði miklar áhyggjur í upphafi skólaárs og telur að það hefði átt að skipta kennurum upp í smærri hópa eins og í vor. Ég lít svo á að þarna hafi verið gerð mistök í upphafi skólaárs að í stað þessa að nýta tæknina sem að við náttúrulega urðum að tilengja okkur síðastliðin vetur, fjarfundabúnað og annað, að þá var
hætt, það var farið í það til dæmis að búa það stóra hópa á vinnustæðin til þess að vera á fundum saman og ég held að það hafi verið röng ákvörðun. Eru nemendur og kennarar nú örugga gott veirunni eins og sóttvörnum háttað í dag? Já, við teljum svo vera. Það hérna allar þessar leiðbeiningar og annað sem hefur að gefa út er henni byggt á okkar einslu og rannsóknum hinga til. Og þær gefa til kynna þetta síðlægi svona og við treystum því. Þorgerður segir marga kennara vilja enn skýrari ramma og harðari reglur. Kennarar eru ósáttir, margir hverjir. Þeir upplifa það að bara við það að fella niður í sjálfu sér þessa tveggja metra reglu gagnvart starfsfólki innan skóla, þá sé svolítið verið að setja þá í meiri hættu heldur en kannski almenning og í öðrum fyrirtækjum. Í Kastljósi ræðir Einar Þorsteinsson við sískinin Alex Má Jóhansson og Sjönu Rut Jóhansdóttur sem sættu kynferðisofbeldi af hálfu stuðningsfulltrúa á vegum Reykjavíkuborgar. Maðurinn var sýknaður 2018 en síðan sakfelldur í landsrétti í sumar fyrir brot gegn þremur börnum. Maður missi von. Það ekkert annað. Þetta kerfi sem byggt á þeim grunni að það að hjálpa fólki en það gera það ekki. Þannig hvað gerir maður? Mm-hmm. Það óalítið sem maður getur gert. Og þú bara mistir alveg vonina, þú sagði mér hérna fyrir vitalið að þú hefur reynt að svipta þig lífi. Já. Á hvað tímapunkti gerist það? Eiginlega mjög stuttu eftir sýknudóminn. Þá ég ákvað bara að reyna að minnka sársaukann og enda líf mitt. Mm-hmm. Og hvernig hefur þeir gengið að vinna úr þessu öllu? Ég meina, núna í dag þá finnst mér ég vera frekar þokkalegur en, mm-hmm. en á þeim tíma. Já. Ég tala nógu mikið þetta. Það hefur hjálpa mér alveg gríðlega mikið. Þyngsti dómur í sögu Nýja Sjálands féll í dag þegar Ástrali sem myrkti yfir 50 manns í Christchurch í fyrra var dæmdur í lífstíðarfangelsi án möguleika á reynslulausn. Dómarinn sagði ódæðisverkin ómennsk. Fólkið sem lifði hryðjuverka árásina af og ástvinir þeirra sem létust fögnuðu niðurstöðu dómsins í dag. We said always in our language, alhamdulillah, thanks God for everything, alhamdulillah. He tried to look as strong as he can. He tried to look like he doesn't care. And I'm very sure that he was so much screaming and crying inside him. Maðurinn myrti 51 skotárás í tveimur moskum í borginni Christchurch í mars í fyrra og særði 40. Hann sendi voðaverkin út í beinni útsendingu á Facebook. It is self-evident that your offending constituted extreme violence. It was brutal and beyond callous. Your actions were inhuman. You deliberately killed a three-year-old infant by shooting him in the head as he clung to the leg of his father. Hryðjuverkamaðurinn sem 29 ára var dæmdur í lífstíðarfangelsi án þess að eiga nokkur tíma möguleika á reynslulausn. Svo þungur dómur hefur aldrei fallið á Nýja-Sjálandi. Each murder was the product of calculated and lengthy planning and was committed with a high level of cruelty and callousness. Aftur heim til Íslands, starfsmannastjóri Norrlenska segir töluvert flóknar að skipuleggja sláturtíðina nú en undanfarin ár. Mun færri útlendingar koma í vertíðina en áður. Forsvarsmenn sláturhúsa höfðu í sumar miklar áhyggjur af mönnun í sláturtíðinu vegna COVID, en það kemur megin þorri starfsmanna iðulega erlendis frá. Vorum aðeins seinna á ferðinu með það, heldur en undanfarin ár, tegðist aðeins lengra fram á sumarið vegna þess að við erum að reyna að taka fleiri innanlands í vinnu og þeir eru svona ekki eins tilbúin til að lofa sér eins snemma eins og útlendingarnir. Þeir eru kannski að bíða eftir að fá ótímabundna vinnu frekar og áður eða fara að taka sér tímabundna vinnu. 100 starfsmenn bætast við hjá Norrlenska nú í sláturtíðinni. Helmingur þeirra kemur erlendis frá en venjulega það hlutvall alltaf 85%. Samkvæmt upplýsingum frá sláturfélagi Suðurlands sóttu aðeins fleiri en venjulega störf sem búsettir eru hér á landi.
Um 100 er að hefja vinnu bæði hjá kjötafurðastöð KS á Sauðárkróki og sláturhúsi KVF á Hvammstanga, öll erlendis frá. Þar hlutfall þeirra sem búsettir eru hér á landi svipað og áður. Þótt vinnan sé skipulögð með aukna áherslu á sóttvarnir, segir Jón að þau hafa miklar áhyggjur af því að smit geti komið upp. Enda sé slátur tíðin aðeins 8 vikur og illgert að lengja hana. Við ræddum við heilbrigðisstofnunina og spurðum hvort það þyrfti að skima Íslendingana. En þeir töldu ekki þörf á því á þessari stundu allavega. Við tökum svo bara stöðuna aftur þegar nær dregur. Hliðvarsla verður við réttir í ár og aðeins þeim sem hafa hlutverk í göngum og réttum verður hleypt inn. Lögregla mun hafa eftirlit með réttum og fólk beðið að deila ekki söngvatni á pelum þetta árið. Landlæknir og almannavarnir hafa í samráði við bændur og sveitafélög sett saman leiðbeiningar fyrir göngur og réttir sem nú að hefjast. Þar mikil áhersla lögð á sóttvarnir, þrif og umgengni í fjallaskálum. Aðeins þeir sem hafa hlutverki að gegna mega mæta í göngur og réttir í ár. Þetta gertilist að það sé hægt að halda vel þessa 100 manna hámarnsreglu. Það verða hliðvarsla við aðkeyrslur að réttum og aðeins þangað hleyft þeim sem eiga þangað erindi. Mikið tala tekja með regluna og enni þessi aðstæðaháttölu tekja kinda reglu, þannig að hafa tvær kindur á milli fólks. Mjög alvarleg staða geti komið upp ef það kemur upp smit á bæ eða bæjum, því bústörf þóli enga bið eða pásur. Skemmt að minnast þess þegar margir bændur settu sig og sitt búlið í sjálfskipaða einangrunni sauðburðunum í fyrribylgjunni. Og það fleira sem þarf að huga sérstaklega að. Þetta eins og þekkjum að þá hefur svona, hvað að segja, söngvatn gjarnan gengið á milli fólks og fólk verið duglegt að deila þeim veigum og svona viðgjörningi sem að haft tekið með sér, sem er náttúrulega góður og gildur síður en akkur til þessum aðstæðum og meðan COVID í gangi þá er þetta ekki það svona sérlega heppilegt eins og gefur augaleið. Þannig að þetta árið eins og með svo rosalega margt annað þá þurfum við að gera hlutina öðruvísi. Munið þið fylgjast þetta sérstaklega með þessu? Það er alveg viðbúið að lögreglan gefi þessu auga á hverjum stað fyrir sig og hnippi fólki að vera að gleyma sér. Það er komið að fréttum að veðri. Vestlæg átt var ríkjandi í dag og gætti sumstaðar úrkom á vestanverðu landinu en bjartar var yfir austanverðu landinu og nokkuð milt í veðri. Þar sem að hitti náði hæst 17 stígum á Hallormsstað. Svipað veður í kortunum fyrir morgundaginn. Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur, hann ætlar að fara nánar yfir þetta að loknum íþróttum. Og þar ræður ríkjum í kvöld Einar Örn Jónsson. Hilmar Örn Jónsson og Vigdís Jónsdóttir stórbættu bæði eigin Íslandsmet í sleggjukasti á kastmóti FH í dag. Það var nóg að vera hjá íslensku liðunum í undankeppni Evrópudeildarinnar í fótbolta í dag, þrjú lið stóðu í eldlínunni. Og alltaf mótmæla gengur yfir bandarískar íþróttir. Leikmenn í hinum ýmsu íþróttum og deildum neituðu að spila í gær til að mótmæla ofbeldi lögreglu. Helstu að til fréttan hjá okkur í kvöld. Mánaðar gamall drengur greindist með COVID-19 í gær. Foreldrarnir eru líka smitaðir og 7 ára langveik dóttir þeirra sem ekki er smituð er með þeim í einangrun. Fjölskyldan tekur ástandinu á miklu æðruleysi. Skaðinni skeður fyrir ferðaþjónustun á Íslandi, sagði framkvæmdastjóri kynnisferða í fréttatímanum BSI skellir í lás eftir helgina, þar sem engir viðskiptavinir eru að nota þjónustuna. Aðgerðir á landamærunum geta orðið eitt helsta deilumálið á Alþingi næstu mánuði. Ekki er víst hvort sömu sögu verða að segja ríkisaðstoð til Icelandair, segir stjórnmálafræðingur. Hryðjuverkamaður var í dag dæmdur í lífstíðarfangelsi fyrir fjöldamorð í Christchurch á Nýja Sjálandi í fyrra. Dómarinn sagði ódæðisverkið ómennst og þaulskipulagt. Þetta er þyngsti dómur sem falli hefur í landinu. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn hann eru færður allan sólarhringinn eins og því efa lítið vitið. Við minnum líka á appið okkar fyrir snjalltæki, þar er hægt að horfa á fréttatíma og ýmislegt fræðslu og skemmtilegt. Þessum fréttatíma er lokið, veriði sæl. Á RÚF í kvöld. Sögur frá landi. Við heimsækjum Norðurland vestra og kynnumst sögu, menningu og matagerðarlist á svæðinu. Í blíðu og stríðu eru norskir þættir þar sem fjallaður hjónabandið í sögulegu samhengi. Þýskaland 86 er þýsk spennuþáttaröð Martin Rauch, austurþýskan njósnara. Lögregluvaktin er spennuþáttaröð líf og störf lögreglumanna í Chicago. Sheku is one of 7 incredibly talented siblings
who all share a love of classical music. Sællóleikarinn Sékú